بسم الله الرحمن الرحيم. Añára Tafsirul Qur'ani wa Kitabim Mubin e mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa ar izzotdar de ehtaramor sáñte tákiyóre Qur'ane Korimor muhábbot dilor mazé rakíyóre, ador doya muhábbot loi e gurúfor mazé cámil asó de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja añár foila nomboror doros Suratul Falakottún cúru. Allah pakor modot loi onorár nek dua loiyóre intún kessú torjuma tahakik tafsir gorim buli acá gorir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. Allah Rabbul Alamin Sura Falak ar Sura Nas dunuware ekku fúañre nazil goijjé. Ar ei sura dunuwar cáne nuzul óiye de Huzur sallallahu alaihi wasallamor uore Lobid bin Asam Yahudiye ar ítar maiyafuainde jadu goijjé. Ze jadur kessú asór Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore óiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame Allah taalattún dua goijjé. Jadur asóre Rosul sallallahu alaihi wasallam biyaramot foijjé. Ekkán óiye de jisim komzur ói zargói, ar ekkán óiye de duniyawi umuror mazé kessú bul forai zagói. Ham ekkán goijjé fán lage, hálake ham yían no goré. Buhári Córifor mazé aiccé, Imam Buhári rahmatullah alai Buhári Córifor mazé ainné, عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: سحر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozrote Aisha rodiyallahu taala anha formadde, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor uore jadu gora giyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame báfe de añí folana ham goijjí, hálake Rosul sallallahu alaihi wasallame ham yían no goré. Ekdin Rosul sallallahu alaihi wasallam añár hañsé aiccé, amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formadde, aiyóre formaiyé de, hóde añí Allattú dua goijjí. Yar fore hoódde, ai Aisha, ki tuáñttú zana asé né? Añí Allah taalattún añí ze sizor dua goijjí, Allah taala añáre íinor hóbor diyé. Añár hañsé duwá fírista aiccé, ér bútore uggúa añár matár dáhottú boói giyói, ar uggúa añár théngor dáhottún boiccé. Ér bútottún ekzone ar ekzonottú fusár goijjé dé, hóde ibáttu ki biyaram óiye dé yá? Foila báiye fusár goijjé dé ibáttu ki biyaram óiye dé, dusára báiye juab diyé dé, hóde íbar uore jadu gorá giyé dé. Abar foila báiye fusár goijjé dé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore hon jadu goijjé dé, dusára báiye juab diyé dé, Lobid bin Asam Yahudiye. Foila báiye fusár goijjé dé, hon sizor mazé jadu gorá giyé dé. Dusára báiye juab diyé dé, hóde fonir, foni loi ar foni loiyóre sul añsurit baiccó sul hodún aiyé dé sul loiyóre. ar nor kájuror kucám cíñoror mazé. Foóila báiye fusár goijjé dé, híin hoçé? Dusára báiye juab diyé dé, Zi Arwan nami uggúa kua asé éçe. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam tán faiyé, tán fai baade hoggúa sáhaba fúañre loi kua íbar mazé giyé. Zaiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, hóde íba ó kuwari, zibá añáre dahá giyé, mani kúabor mazé dahá giyé dé kua íba. Toi yárfore éntin kuattún ze cis loiyóre jadu goijjé, híinoré neelai loi ainné. Neelai loi aní éçe 11wá girá maijjé dé. 11wá girá maijjé, montoro fori foriyóre. Montoro fori uggúa girá maijjé, abbar montoro fori ar uggúa girá maijjé, endilla 11wá girá maijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sul mubarik loiyóre goijjé dé. Toi Jibril alaihissalam e sura dunúa loiyóre aiccé. Aiyé baade formaiyé dé, Rosul sallallahu alaihi wasallamore e sura dunúar mazé 11wá ayat asé. Intún uggúa ayat foriyóre one, uggúa ayat foriyóre one, óde uggúa girá kúlo. Endilla 11wá ayat fori 11wá girá kúli félile gom ói zaibói. Ódode Rosul sallallahu alaihi wasallame uggúa ayat foijjé, foriyóre uggúa girá kúlile endilla 11wá ayat foriyóre 11wá girá kúli felaiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam fúañre fúañre keliyar gom ói giyói, jadur asarat ín hótom ói giyói. Óde Rosul sallallahu alaihi wasallamottún yar age hoóre, ziyól hánattí manúic eri dile zendilla lage, baindáttu eri dile zendilla lage, hóde endilla laiggé atikká. Tóile e sura dinúa muktalif burayi ókkolóttun zeto dóilla burayi asé, ín beggúnottún basonor fana. Fana saá foribó de Allattún. Allaye fana saibar taalim cíkaiyé. Ar tawakkul Allar uore goríbolla buli ore hoiyé, hókum diyé. Tóile húlasa, e Yohúdi ókkole hásot goríyore jadu goijjé de Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore. Jadur asór duniyawi umuror mazé kessú óileyo, lekin bilkul resalotor mazé, Rosulor nobuwotor mazé honó asóror boiyar uddá no baze, no bazibó. Ínor zimma Allah loi raikké ótolla. Tóile ennondi saf gorí buzá zadde jadur wujud asé. Firkaye Mutazilar rod, ítara jadur wujudore no mane. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam ódode insán, insán de ótolla buliyore jadur asór foronnán yián honó hélafe córiyot no, hélafe akol no, akolor hélaf no. Zendilla oinor mazé furonor taasir asé, endilla jadur mazé yó ekkán taasir asé. Rosul, ennúntu aró ekkán hotá saf de, Rosul sallallahu alaihi wasallam miçir toiyari, nuror toiyari no. Nuror toiyari óito jadur asór no lagito. Zetará nuror toiyari buli hoi sikkara, ín sóiyi no buzíyore. Ódode saf sutura tahakik no gorí baade, otóba nizor dol basaibólla, nize ekkán gujjatí loti ziíne dóri aiccé, ín basaibólla, baf dadare basaibólla buli ói hoóñri dóri táke de uwá, sina zuge dóijje fán gorí. Ódode sóiyi tahakik loiyóre bari boille zori zagói. Allah taala hefazot gorouk, sóiyi gán buzíbolla, sóiyir uore amol goríbolla. Tóile Allah taala Sura Folokor mazé duniyawi afat ókkolottún, musibot ókkolottún basibar fana magibálla taalim diyé. Dusára sura, Sura Nasor mazé ahérotor afot ókkolottún, musibot ókkolottún basibálla buli fana saibálla taalim diyé. Fana Allattú saito hoiyé dé. Étolla bóliyore hóde endilla hoóya, قل أعوذ برب الفلق. قل, ai Muhammod, tuñí hoó, أعوذ برب الفلق. Añí raitoré fáçiyoré foór zahér goré dé Malikor hañsé fana sair. Tamam mokhlukator buraittún. Ennor mazé folok mani suba. Folokor estelah maana óiye dé, estelah córar mazé raitoré, raitor añdároré fáçiyoré foór zahér gorón. Ennor mazé subár hás goijjé dé etolla yá, zendilla Allah taala raitor añdároré ezela goríyoré foór zahér goré, endilla asóre lail, raitor añdáror asór, raitor añdáror mazé zedún burai asé, inor asór, yáni jadur asóroré yó ezela gorí fare. Zendilla Allah taala raitor añdár, zinor mazé, ze añdáror mazé becbák buraiyat, ze añdár becbák buraiyat de musibotor, nuksanor sobob bone, inoré e añdároré zail gorí foór zahér goré, foór neela. Endilla jadur asóroré yó zail gorí fare, étolla fana Allattú mago. Allattú fana só, Allar hañsé fana só. Allar hañsé fana só, e buraittún, e jaduttún basibólla. من شر ما خلق, hár ó cizor buraittún, zinoré Allaye foida goijjé. E inottún fana só Allar hañsé. ومن شر غاسق إذا وقب. Ar andáijja raitor buraittún zettór mazé raitor añdár fúli zagói. Inor buraittún fana só Allar hañsé. من شر ما خلق. من شر ما خلق mazé tamam mohlukator burai golai asé yá. Eçe am etebare tamam mohlukator buraittún fana sá ói giyé goi. Yar fore Allah taala hás goríyoré tinnán cizoré alok gorí boyan goijjé yá. Inor wojá tákibo. Wojá ki? Ek nombor. Ek nombor óiye dé, tinnán cizoré alok gorí boyan goijjé dé Allah taala, takhsis ba'da ta'mim. Am gorí fana saito hoiyé, yar fore hás gorí tinnán ciz ainné. Abar zendilla hodún maincóre tuáñra beggún melat zaiyo en hoiyóre mosjidot koó bálaiyé jumar mazé. Abar inte hás gorí hoggúa báiyoré hoiyé. Hás gorí hoggúa elakar gunda cánda asé dé, inore no mataile ine zamila goríbo dé tolla bóliyoré, inore abbar nam dóri dóri hoiyé. Ítarar zamilattú basibálla. Hás goríyoré. Baáz zagar mazé córafot adde izzotdar maincóre yó alok gorí mata. Ennor mazé Allah taala hás gorí tinnán cizoré boyan goijjé, kiyólla iín bicí hótornak, hás gorí e tinnán bicí hótornak, ótolla bóli iínoré alok gorí ainné Allah taala. Ek nombor óiye dé andáijja raitor buraittún fana. Fana saibólla Allah taalim diyé. Zettór mazé raitor añdár fúli zagói. Toi yíanoré hás gorónor bojá óiye dé, raitor mazé burai ókkol, musibot ókkolor, tokolif adde nuksan ókkolor ehétemal bicí. Iín ratiya gorá zade maincé nodeké toó, ar jadu, jadu tuna iíno becbák raitor mazé goré dé, taáke maincé nozane fán, maincé hoóine ar fán gorí goré dé sur gorí. Étolla bóli Arabir mazé hoó zade, "Al-lailu akhfa lil wail." Rait nizor bútore hálakotoré cupai raké raite. Dui nombor, "Wa min sharrin naffathati fil uqad." Ar girá ókkolor uore fori foriyóre, fú diyóre jadu goríya ókkolor buraittún fana. Fana saibólla Allah hoiyé. Ei yíanor wojé toksis hás goijjé dé, yíanor hás gorí ainné dé, yíanor wojé óiye dé. Ayat iínor, ayator sobob óiye dé, sobobe nozul, ei jadur wakiya. Ei jadu goróiya morotfuainle goille gorók, otóba maiyafuainde goille gorók. Lekin ennor mazé naffasat ainné dé. Yían buzíte agottú sáf gorí buzí raká foribó dé, agottún mousuf maházuf asé eçé. Naffasator agottún. Mousuf maházuf íba yáto an-nufus, nufus óile beggún morotfuain maiyafuain goille óibo. Tóile hás gorí maiyafuain otóba mousuf maházuf an-nisa. Éttor mazé eçé jadur ham umuman maiyafuainde goré. Ennor mazé cáne nozulor ikká héyal goille, Lobid bin Asemor maiyafuainde montor fori fori fú diyóre Rosulor uore jadu goijjé. Étolla ennor mazé naffasat ainné, aníle yó mousuf maházuf héyal gorá foribó, noóile onná faibó. Wa min sharri hasidin iza hasad. Ar hásod goréya walar buraittún zettór mazé íba hásod goré. Tóile tesára cis yíanoré hás goríyoré ainné dé dóriyoré. Etolla bóliyoré yá hásod goréya zettór mazé hásod goré. Éibar buraittí fana maga. E Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore hásod goríyoré jadu goijjé dé. Tóile hásod hoóde yían bicí boro biyaram. Hádis córifor mazé aiccé, hásode nekiré hái félé zendila oine fúana dargúa ókkolóre furi félé, endila hásode nekiré yó borbad gorí félé, hái félé. Ótolla hásodottún basi táka foribó. Mogor hásod diyán cizor mazé jayes. La hasada illa fi isnatain. Rajulun atahullahu mala. Ibá Buhári Córif, Muslim dunúwar mazé aiccé. Hásod diyán cizor mazé jayes asé. Ekkán óiye dé, ó manúic zibáre Allah taala mal diyé, íba íin rait din íinoré Allar rastar mazé hórca goré. Aññí íbattí baré bicí Allar rastar mazé hórca gorím, zendila Hózorot Umar adde Hózorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur dormiyanor mazé óil. Ar uggúa manúic zibáre Allah taala elóm diyé, íba raitor dinot hár thaimor mazé Kuran Córif telawot gorá, ebadot gorá, bicí íbattú íbare aññí keéne ebadotor mazé bárai faijjúm, Kuran bicí gorí faijjúm, ebadot bicí gorí faijjúm, en hoiyóre ebadotor mazé gorí fare. Yar baade oinno gunor mazé no fare, jaiz nái. Ahám hotá óiye de hásot hoó de, dusára zonor zowali niyamotor tomonna gorón. Ar zonottú niyamot asé de ín zail ói zaibolla, borbad ói zaibolla, íte ekka bicí fucá ola óito. Engoi hánnak súmmana, íbare niyamottún dekíyore íbattú gom nalon. Eçé gasiqor sáñte iza waqabor koyit, hásedor sáñte iza hasador koyit, etolla buli lagai diya, raitor nuksan, tokolif musibot ókkol októt de zettót mazé rait añdár ói zagói. Endilla hásedor hasador nuksan, mahásudore, mahásud hoó de zar uore hásod gorá zar. Zare hásod gorér, íbar uore októt mazé foóñse de hásador nuksan yían, zettót mazé íba hásod goré. Yáni hásador uore hásod goríbolla kodom bará, íbare nuksan foóñsaibálla bóliyore kucíc goré, koul adde amol loi. Mane ze, zodi hásod goríya íbare nuksan foóñsaibálla bóli kodom no uthá de óile, eddúr dile dile goijjé diri. Dile dile íba erada gorédde yían. Lekin íba zaiyóre honókkan honíkkare zai honíkka lagai di, misá hotá hoi, otóba honó gunda cánda golai di, dahait golai di, endilla tendilla kessú no gorér. Ende dile dile endilla gorédde uá. Dile dile cánti no fadde. E thaim mazé zar uore hásod gorá zar, zare hásod gorér, íbar uore hásador nuksan no foóñsibó. Bolke hásod goróiya íba nizoré nize zoli furi sái ói zaibói, ocántit tákibo. Íballa nuksan óibo aró zan. Ibá zodi koule adde amole hámaka íbar uore nuksan foóñsaibálla bóliyore kodom uthá de óile, toi ettót mazé mahásudor uore nuksan foóñsibó de uá, noóile no foóñsibó. Arekkán nukta hás, yíanoré yó zani rakónnan zoruri. Hásidin ar gasikinore nokira ar an-naffasatore muarrof billam zikir goijjé de dahá zar eçé yá. Yíanor wojá óiye de Lobid bin Asimor maiyafuain zin naffasat accíl ín dóijja. Ótolla bóliyore an-naffasator mazé muarrof billam ainné de. Óde ítarar buraittún maháfuz tákibálla duar hókum, hósusiyot, bosígaye hósusiyot muarrof billam diyé de. Kiyólla muarrof billam ailé dóijja ói zagói ótolla. Nokira óile dóijja nái, am. Lekin gasikin ar hásidin dóijja no, hásod goróiya dóijja no. Bolke becúmar hásidin ókkol becúmar asé. Étalla bóli ítarar buraittún maháfuz tákibálla bóli duar hókum bosígaye umum nokira zikir goijjé. Kiyólla nokirar bútore umum yían asé ótolla. Maarifar bútore hósusiyot dóijja, nokirar bútore adóijja, dóijja nái, am. Étalla bóliyore gasikin ar hásidinore nokira ainné, ar naffasatore muarrof billamor sáñt ainné. Ei Lobid bin Asimor maiyafuain ín dóijja muayyin ótolla. Tóile húlasa, e sura Folok, ibár mazé Allah taala duniyawi nuksan ókkolottún, musibot ókkolottún basibár fana saibálla taalim diyé. Sura Nasor mazé ahérotor nuksan ókkolottún basibálla fana saibar taalim diyé. Yián ki? Cóitanor woswasa. Cóitanor woswasa yián endilla hótora de, ziyáne imanoré borbad gorí féle, ziyáne Allar naformanir uzu loi ane manúic ólore, jonnotor rastattún ór goríyoré gumra gorí féle, rasta ór gorí féle, jahannamor ikká théli de, duniya ahérot borbad gorí féle. Tóile manúic naformani goríbar age, guná goríbar age, íbar dilor mazé woswasa dhále de cóitane íin aiyé. Ei woswasa dhála, bura héyalat ókkol dhála íin sóbob. E manúic guná gora, naformani gora yián musabbaba. Guná naformani goré de age dilor mazé woswasa adde bura héyalat ókkol aiyé, yar fore guná goré de. E bura héyalat íine gunár uzu loi za de. Yar fore guná gora ar naformani gora yián sóbob, yián sóbob azabor mustahek ónor, jahannam golonor. Étolla e naformanittí basi táka foribó. Ar cóitanor woswasa adde duhattún basi táka foribó. Keéngorí basi tákiba?